Rimchaksoa sakantikon dal·pringni koborrangna. Dal Sombar, June jani 8 tarik, 2020. Anga Faruk Sangma, da·o na·simangna koborrangko poraie on·angen. Salantini A·chik koborrangko Bangladeshoni aro Garo News 24 channeloniko knasona man·enga. Dal·ni koboro Bangladeshni A·chik, Meghalaya, Bangladesh, a·gilsakni dingtang dingtang kobor aro Asiani adita a·dokrangni COVID-19ni koborrangko knasona man·gen. Skanggipaon Bangladeshni A·chikrangni kobor. Demechik sakgni doktor ong·eba COVID-19 saenggipa pagipako tangatna man·jaha. Bilsi 60 ong·gipa Birot Nicholas Chiran 2017 bilsini December jao Dubaioni a·doktangona re·bachim. Uan bini nokdang baksa bon·kame grongangachim. A·gilsak gimik ong·enggipa COVID-19 sabisiko man·e Birot Chiran May jani a·bachengonin saengachim. Birot Dubaio government serviceko ka·engachim. Dubaio COVID-19 sabisina samitingo vitamin C-na agre gipin maming samkon on·jaenga ine gisik sae aganahachim. Ua namgipa sananiko man·jae, angni demechik sakgni doktor, na·song angna nambatgipa treatmentko on·pabo, ine companyni dilgiparangna aganachim. Namgipa sananiko man·jae May jani 11 tariko Birot Chiran siangaha. COVID-19 positive ong·ani gimin manggisiko a·dokona on·atpiljaha. Dubaion babani manggisiko gopa ine Birot Chiranni demechik Doktor Clara Chiran uiataha. Duk ong·e Doktor Ila Chiran indake aganengachim, chingni pagipako chinga bon·kamgipa nianikoba nirikna man·jaha. Namgipa sananikoba on·na man·jaha. Ina bate duk niara mai ong·kugen. Birot Chiran Mymensingh districtni Haluaghat thanani ning·o donggipa Biroi Dakuni parishni ong·a. Ua bilsi 22na kingking Dubaio kam ka·engachim. Uni nokdang Narayanganj districtni Don Chamber minggipa areao dongenga. Uni demechik dal·gipa Nishi Niuli Chiran, chongipa demechik Doktor Ila Chiran, chonbatgipa depante Onik Eugene Chiran aro jikgipako Cecilia Cruz minga. Videoko nisoenggipa ripengrangko anga indake uiatna sika. Iano na·simang ma·sisretnabe. Chong·motan Birot Chiran Bangali Kristan mandeko kimani gimin degiparangba pagipani mahariko de·pajok. Jeon A·chikrangde ma·ani maharikosa ra·ronga. Minggipin kobor. Rape case-o ga·ake saksa A·chik panteko policerang rim·anga ine kobor man·soaha. Bilsi 19 ong·gipa saksa A·chik nomilko til·ekani a·selo Sojib Nongmin minggipa saksa A·chik panteko Kolmakanda thanachi rim·anga. June 7 Robibar pringo A·chik nomilni complain on·ani ja·man Sojibko policerang rim·anga. Rim·a man·gipa panteni nok Kolmakanda thanani ning·o donggipa Rongchati Uniono Mongora song ong·a. Aro ua A·chik nomilni nok Apsan thanani Karnoi Uniono donggipa India borderni song. Da·o Meghalayani koborrangko knae ra·angna. Meghalaya a·dokni East Khasi Hills a·jao sakgni COVID-19 positive man·taiaha. Iako ra·e chu·gimik Meghalaya a·doko sak 36 gapaha. Sabisi man·gipa mande sakgnian Tamil Nadu aro Maharashtra a·dokoni re·bapilgiparang aro uamang da·o East Khasi Hillsni quarantine centero dongenga ine a·dokni Chief Minister Conrad Sangma aganangaha. A·doko da·o sak 22 manderango active ong·enga aroba chu·gimik sak 13 manderang nampilangaha. Chief Minister Conrad Sangma Robibar attamo iako Twittero uiataha. Da·o East Garo Hillsni kobor. Pangna gita dake East Garo Hillsni DC youthrangna ba chadamberangna ku·pattie ge·sa video Facebooko on·ataha. Uano DC aganengachim, jemangan alcohol aro drugsrangko jakkalengachim, na·simang alcohol, cigarette aro drugsrangko jakkalnabe. Iarangko jakkalode janggi silrorojawa. Batesa tangka paisa aro gamjin rusigen. Uni gimin iarangoni chel·e dongchina DC ku·patiangaha. Hai ia videoko niangna. This is a special message for those who are unfortunately gotten into use of alcohol or substance abuse, mostly comprising of the youth. One thing I don't need to put up here is the impact on health. I mean, everyone, all the facts are there, proving that the lethal effect it has, all these, you know, bad practices have on your health. Most of you are between the age group of 18 to 30. That's the prime of one's life. And if one indulges in these kind of activities and you ruin your health at, you know, this prime, which is basically the apex of your energy levels, and which eventually determines which direction and what all you will be achieving and how success. Da·o Assamni COVID-19-ni khobor. Mijal salgimikni test report-o chu·gimik sak 280 manderangni be·eno COVID-19 positive man·taiaha. Iako ra·e chu·gimik 2681 gapaha. Robibar wal 11 baji minit 55-o Twitter-o Health Minister Himanta Biswa Sarma post ka·e iako u·iataha. Da·o dipet Assamo sak 2681 manderango COVID-19 positive man·aha. Iarangoni sak 636 manderang an·sengpilaha. Sak 2038 case-rang active ong·enga aroba sakbri siangaha. Assamni minggipin khobor. Assamni Agia thanani ning·o donggipa Gojapara Don Bosco School mijal wal 12-oni 3 bajini gisepo mikka wamitingo ma·sina man·gija manderang napdrae generator-ni battery, computer lab-o dongipa CPU-ni main parts-rangko ra·anga aro chini pipe-rangkoba pe·e nisiata ine Facebook-o niksona man·aha. Iani gimin darangkoba rim·a man·kujaenga. Iani bidingo Agia thanao FIR ka·aha ine khobor man·soaha. Da·o Bangladeshni khoborrang. COVID-19 sabisi dongbatgipa biaprangko red zone ine Bangladesh government lockdown ka·na am·tokengjok. Red zone area-ni manderang nok ning·on dongna nanggen, nangchongmotja ong·ode nokni ong·katna man·jawa. Ua area-ni salantini nanggni bosturangko sokatgen ine u·iataha. Robibaroni skotong Dhakani adita area-rangko lockdown ka·e nigen. Bangladesh gimiko ia kamko ka·na aro somoi nangkugen. Health and Family Welfare Ministry-ni ia kattarangko u·iataha. Iarangni gimin plan-koba tariso man·aha. Yellow aro green zone-koba sabisi batna man·jachina rakken nirokani kamko ka·anggen. Red zone-ko chu·gimik block ka·e dongen. Ua area-oni darangba napna aro ong·katna man·jawa ine COVID-19 media cell-ni Additional Secretary Muhammad Habibur Rahman Khan u·iataha. Minggipin khobor. Bi·sa bi·sa gri dongachim retired bank officer Abdul Jabbar aro uni jikgipa Summa Khatun. Atchia salsa ong·onin Sanjita minggipa gipinni bi·sako ra·baijilachim. Bilsisa jadok skang songni ge·sa masjido imamni kamko ka·gipa Tanvirko depante ine nokona rimbahachim. Da·ode retired bank officer aro jikgipa ua depanteni jakkon siaha. Pabna district-ni Dilalpur songni bara noko nokdang ge·sani sakgittam so·otani kanta 24-ni gisepon so·otgipa rim·a aro maina so·otachim iakoba uina man·aha. Sakgittamko so·otgipa retired bank officer-ni jilenggipa Tanvir Hussain jean bilsi 25 ong·ahachim uko rim·aha. So·otgipa Nagaon district-ni Mohabetpur thanani Horipur songni sigimin Hatem Alini degipa ong·a. Mongsongde tangka paisa aro sonani ripokrangna mikboke bi·sa angdigri jiksisa sakgniko ka·saninggija dake so·ota Imam Tanvir. Police Super Sheikh Rafiqul Islam press briefing-o iarangko u·iataha. Da·o a·gilsakni dingtang dingtang koborrang. France-ni army-rangni operation ka·o Al Qaeda-ni North Africa-ni terrorist leader Abdul Malek Droukbal siaha. Sukrobaro France-ni saksa officer ia koborko u·iataha. International News Agency AFP aro BBC Online News-o parakata gita terrorist leader Abdul Malek Droukbal Algeria-ni citizen ong·achim. Minggipin kobor. COVID-19 sabisiko dongalen South Africa-ni budepa Freddy Blom an·tangni 116-gipa atchiani salko maniangaha. Gitel Isolni ka·sachi anga da·oba tange dongkuenga ine Sukrobar salo atchiani salko manimitingo indake aganengachim bilsi 116 gapgipa ia budepa. Da·o a·gilsako Freddy Bloman budepa batgipa mande ong·genkon ine news agency AFP-ni report-o uiataha. 1904 bilsio ia budepa Adelaide-ni sepango donggipa songo atchiachim. Re·anggipa March jao British-ni 112 bilsi ong·gipa saksa mandeko a·gilsakni budepa batgipa mande ine Guinness World Records-o segatangahachim. Indiba Freddy Blom una bate bilsi 4 dal·a. Guinness Record-ni officer-rang da·oba Freddy-ni bilsiko toe nikujaenga. Da·o Asia a·dokni adita COVID-19-ni koborrang. Ianiko anga India-niko poraie uiatna. Na·simang gipinrangko nie ra·aibo. India-niko uiatna. India-o da·o dipet chu·gimik sagipa ba positive man·aha 2,057,506. Chu·gimik siangaha 7,207 manderang. Da·o dipet chu·gimik an·sengpilaha 1,23,848 manderang. Gital sataiaha ba mijalni report gita gital dake positive man·aha 10,884 manderango. Aroba mijalo bon·kame gital dake siangaha 261 manderang. Gipin a·dokranganiba list on·a donga, na·simang iako video-ko skip ka·e nina man·a. Da·oni kobor ianon matchotaha, gital gital koborrangko man·sona gita ia channel-ko subscribe ka·china mol·molenga. Koborko knasogipa sakantikon mitela.